Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaimani salno rwksawi Ompi Tipra Motha Block President Sanjoy Jamatia phung kwchang jorani simino Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani achaimani salno chati kwthar sokmani mangpili kasai phaikha. Tini o chati kwthar sokthani bo o kokrokno sawi khwnarikha. Chini Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Maharaja hinjagwi phaimani tini sal kisa jora komni bisingono bo chwngbai hakchalwi thangmani, hai khe ba mwtai chawi thangmani. Ompi Party Office ni chati kwthar mwswngmani yakulo thangwi sogwikha Ompi Block President Sanjoy Jamatia. Bo tini Ompi rwng swrwngwi tongnai, hai khe ba Ompi Girls Hostel rwngnokni achokphang okrajwkrok bai salaino tini bo Ompi Girls Hostel o thangwi tini Bubagrani achaimani sal. A jaga bo haino chati kwthar sogwi tini Ompi Girls Hostel ni rwng swrwngwi tongnairokno borokno tini khata bakmani hai khe ba rwng swrwngnani bo hai khe swrwngnani nang tini o Ompi Girls Hostel ni rwng swrwngwi tongnairokno sawi khwnarimani mangpili kasai phaikha. Sanjoy Jamatia ni o kokrokno khwnawi teibo sai khwnarikha Ompi Girls Hostel o tini tongwi rwng swrwngwi tongnairok ao sar chwng tini kwrwi nukhung chukya wngwino mohai hostel rogo phai matong phaijamani, phiyaba chwng omo hai kheno bubagrarokni kokthai kothmarokno khwnakhai sakumo thaiwi chwngbo haino mokolni muktwi kwlaio. Chwng saimano chini bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur tini achaimani sal. Chini hostel, chini rwngnokni bisingtwibo chwngbo haino bubagra Bir Bikram Manikya Bahadurni achaimani salno chati kwthar mwswnglaikha hinwi sawi khwnarikha Ompi Block President Sanjoy Jamatiano. Sanjoy Jamatia o kokrokno khwnawi teibo kha khamjakha. Tini aswk cherai cherai se norok obo hai khe sanani rwngo, tongnani rwngo, hwnkhe obo hai kheno chwng sal brum brumno, bisi brum brumno mohai khe chini bubagrarokni chati kwthar mwswnglainai, yapri kaisa onglainai hinwi kok kwcharwi kabui phaikha Ompi Girls Hostel ni rwng swrwngwi tongnai o rwng swrwngnairokno. Aboni yagulo teibo sai khwnarikha Ompi Block President Sanjoy Jamatia, ani khao je ang chukmani, je ani yakni yapai, obono ang tini norokno yapharnai hinwi phaimani hinwi sawi khwnarikha o khata. Norok tini ani o yakni yapai bai kolok kuchuk kotor wngwi sinijak di, athukiri wngwi achai phaidi chini Tiprasa, Tiprajwk wngwi hinwi sawi khwnarikha Ompi Block President Sanjoy Jamatia. Ompi Girls Hostel o rwng swrwngwi tongnairokno kok kwcharwi kabui phaikha Sanjoy Jamatia. Phano boni uansukmani bo jokhon 1908 salo achaio, tini hai 19 tarik August o, hwnkhe bo matro 23 ta bosor, 23 bosor, 20, 21, 22, 23 bosoro se hasteno chaloknai hinwi tini poja ma horkha hai se. Rajtontro tongma ba o deshono chalok sinai. Bo jokhon rajyabhishek hwno abo, jokhon rajtontro boni yaphao nao, daityo nao, a dino bo puila kokthai samani tamo swrwngmani bisingtwi ani somaj swlaimung phaio, ani tongmung chamung swlaimung phaio, ebong ei swrwngmani bisingtwino ani dopha agogo, ani dopharok, jara tongnairok, ani hani bwsarok manthai sokthaini bisoino bo kaham khe swrai swrai swi mano. Boni bwsano bo swnamo, bo thinangno swnamo. A Maharaja tini bubagra bono tini o kok salango. Haini bagwino chwng o Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bono twma hin sajak, the architect of modern Tripura. Tripura ni adunik rupokar, Bangla bai hwnkha hwnkhe. Obo hai se tini khoroksa engineer, architect engineer bai se tini tulona khaijago. Kintu a Maharaja kom umor ni bisingwi tini thwi thangjak kha, boni bwkhani bemar manjagwi. 1947 sal 17 May tini o swngcharno yakai thangna nangkha. Hwnkha aboni phole chini o hani bwsarok birman nangnani se wngkha. Ha, nijeni manthai odhikar manliya. Rani bo haino Maharaja thwi thangkha hwnkha hwnkhe o rajyo no sason khainani phan kwrwi kha wng thangkha bwrwi ba. Hwnkha hwnkhe a jaga no chwng tini manthai odhikar ni bagwi chwng kisa lengwi ma thangkha, kwbang no lengkha. Hwnkha hwnkhe abo chwng chini manthai sokthai odhikar abono sinani thangkha hwnkhe Maharaja ni kok lam, boni je laibuma abono chwng sinani nango. Hwnkha hwnkhe chwng teibo sinani nango, chwng o hani bwsa chini manthai odhikar, rajnoitik odhikar, orthonoitik odhikar, sikha odhikar, chini kwbangma no manthai tongo. A manthaino sinani thangkha hwnkhe chwng swrwng, rwngmung kaham rwnglaina nangnai. A kokrok tini chini o bubagra achaimani salo. Block committee ni organizing secretary Debsadon Jamatia, manjak phaikha TCF ni president Subal Das, tei Tipra Motha Ompi party office in charge, mane chini central in charge Sukhendu Koloi, tei regional president Twi Chakma, Sobindra Debbarma, YTF ni former block president Raju Debbarma, tei TWF ni warriors rok, tei bwskang achuk tongnai joto youth ni takhuk kaham bukhuk kaham. Chini thani obono muito tongthai je Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur haste gwnangwi 184 bosongni raja, tini paithak raja phano hwnwi mano rajtontro ni jaga o khe. To ei Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur 1908 salo achaiwi tini matro 23 ta bosor omorono tini hasteni poja, hai khe ba rajyoni daityo nawi tini raja achuk kha. Ebong ei bini raja rajotwoni amolo tini thaisano kok sao je borok jokhon poriborton tubunai, a poriborton sikkhani bisingtwino somaj poriborton, bhasha poriborton, sanskriti unnoyon, joto kisuno tini bo muito khlaiwi boni puilani khorang tini bo tisai tongo. Ebong ei chinta dhara, ei je Maharaja kom boyoso je chinta dhara tubui rajyo sason chalok kha, bibhinno desh bai tini jogajog khlaiwi tini bo rajyo sason chalok kha, shanti sompriti somosto jati borno nirbisheshe tini rajyo sason khlai kha. Ei karoneno tini Maharaja Bir Bikramno the architect of modern Tripura, Tripura rajyoni rupokar, adunik rajyer rupokar hwnwi tini akha rwjago. To chwng aboni bagwino Maharaja Bir Bikramno 184 jon rajani bising phano kisa chwng onno rokom khe chwng nugo ebong onno rokom khe chwng khatungo. Kintu durbhagyoni bishoy wngkha tini khub kom umorono o hayungno, o swngcharno tini yakai thangna nangkha. Boni bwkhani bemar manjakmani karone tini yakai thangkha. 1908 salo achai bo 23 bosor boyoso hasteni pojano nakha, kintu boni umorno pairwi bo o rajyono sason ma khlai langliya. 1947 salni 17 May o khe tini o swngcharno tini yakai thangkha. Ei yakai thangmani karone hasteni aswk luksan wngkha, aswk khoti wngkha, abono tei supungwi malailiya. Ebong bo jodi boni umorno supungwi jodi rajotto kayem khlaiwi rajotto sason chalok thangkha hwnkhe chini Tipra hani jara Tipra hao tongnairok tini o birma nanglak khamung, abo chini uansukmani. Kajei haini bagwino tini Maharaja Bir Bikram thwi thang phano bo chini bwkha bisingo thwiya hai ma tongo. Haini bagwi chwng chini slogan no bo sao, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Amar Rahe. Thwi phano bo ma thwiya, a chinta dhara twi, a uansukmung twi laino chwng tini oro bini achaima salno chwng palai laio. Ar teibo ang asa khaio, sara haste gwnangwi palaima hai kheno jaga jagao chini party office wngthung, kono ekta sikha protisthan wngthung, kono ekta sadharon songstha wngthung, a jaga bo obo hai kheno chwng palai laiwi tini Maharaja Bir Bikramno chwng muito khailai jabaino. Abono ang joto hasteni borok rokno ang tini koi hojao. To thinangni salo, bwskangni salo bo chwng teibo obo hai kheno Maharaja Bir Bikramno muito khailaijabai hwn kobogwino ani kok kisisa kwcharmano ebong tinini je kok nang. Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur wngkha khoroksa belai uansuknai kwrwng, elem gwnang tei hamkraini bagwi uansuknai. Bubagra Bir Bikram Manikya Bahadurno kwtal Tripura swnamnai hinwibo hayung gwnangwi borokrok saimano. Bini achaima salo TTAADC ni bwkhaktwi chwng DIO tei khulumbo bini uansukjak imangrok joto mukthang wngwi joto bwkhakno hamkrai wngthun.